Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Millet telekanalında künniñ esas adiselerine haberler informatsion taqımı yekün çekmekte. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam ve bugün böyle malümatlar haberler programmamızda taqdim etile. Devlet Dumada Rusiye grajdanlığını sadeleştirilgen nizamda almaq mümkün olacağı aqqında qanun qabul etildi. Şu künü de Kezlev ve Sudaq şeerleriniñ reyestrinde bulunğan insanlar öz topraq damartalarını alacaqlar. Qırım müendislik-pedagogika universitetinde İslâm dinimizge bağışlanğan konferentsiya olıp keçti. Yaş ve istidatlı oyuncı Medine Bekirova Tantsevalnaya Moskoviya 2017 halqara yarışında oyuncı qabiliyetini taqdim etti. Bu ve diger vaqialarnı Haberler informatsion programmamızda seyir etiñiz. Devlet Dumanıñ üçünci oquluvında Rusiye grajdanlığını sadeleştirilgen nizamda alıp olacaqları aqqında qanun qabul etildi. Akimiyet qanunına binaen sürgün etilgen grajdanlar İçki işler nazirligi, prokuratura ya da mahkeme ile berilgen reabilitatsiya aqqında vesiqanı alıp, sadeleştirilgen nizamda Rusiyede vaqtınca yaşamağa izin, yani vid na jitelstvo vesiqasını alıp olacaqlar. Qanun tarihiy adaletni saqlap qalmaq maqsadınen yaratıldı. Qanunğa deñişmelerni kirsetken ve qol tutqan teşebbüsçilerden biri Rusiye Devlet Dumanıñ mebusı Ruslan Balbektir. Onıñ aytqanına köre, bu qanunnıñ qabul olunması bütün reabilitilgenlerni memuriy quvulmadan qorçalap, ailelerniñ tolulığını saqlap qalacaq ve bütün vatandaşlarımıznı tarihiy ana toprağımızda birleştirecek. Действительно, эта проблема нам досталась в наследство от украинского периода. Все 24 года, к сожалению, не было принято ни одного нормативно-правового акта в интересах подлежащих реабилитации. То есть вопрос о самой реабилитации даже не стоял в повестке украинских властей. И по этой причине у нас сложилась ситуация, при которой 5-6 тысяч наших соотечественников, которые сегодня имеют статус лица без гражданства. Причем уже создавая семьи, имея взрослых детей, внуков, Вот. И это очень важное такое правовое решение, которое позволит путем принятия э, закона о упрощенной процедуре получения гражданства и вида на жительство Российской Федерации э, решить не только этот вопрос, но и открыть путь для возвращения на свою историческую родину на законных основаниях, чего не было э, весь украинский период, к сожалению. Поэтому вопрос важный. Конечно же, хочу поблагодарить и э, президента Российской Федерации за указ о мерах реабилитации, который появился уже э, после, через месяц после возвращения Крыма в Российскую Федерацию, председателя Государственной Думы Вячеслава Викторовича Володина за чуткое и внимательное отношение к вопросам крымской повестки. Все это стало возможным благодаря именно командной работе как внутри фракции «Единая Россия», внутри в стенах парламента Государственной Думы Российской Федерации, без поддержки Сергея Валерьевича Аксенова, всей команды, которая участвовала, вот, крымской команды в решении данного вопроса. Поэтому сегодня мы имеем, наконец-то, вот, правовой механизм, который позволит собраться всему народу, всем реабилитированным на своей родной земле. Поэтому историческое событие, я всех поздравляю. Это первый шаг на пути вот, правовой реабилитации. Rusiye Federatsiya prezidenti Vladimir Putinniñ repressiyağa oğrağan halqlarnıñ reabilitatsiya aqta emri imzalanğanından üç yıl olacaq. Bu sebepten cumhuriyetimizde bir sıra merasimler olıp keçecek. Olardan biri bu Kezlev ve Sudaq şeerleriniñ reyestrinde bulunğan insanlarnıñ öz topraq damartalarınıñ alacağıdır. Bu aqta bugün Nazirler Şurasında Milletlerara devlet komiteti cumhuriyetimizniñ belediye vekillerinen körüşken vaqıt belli oldı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Reabilitirlengen grajdanlarğa topraq damartalarınıñ ayırıluvı bu Qırım Cumhuriyet akimiyeti tarafından becerilgen müim meselelerden biri ola. Bu yılnıñ başında cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov Devlet milletlerara komitetine, Mal-mülk munasebetleri nazirligine ve memuriyetlerniñ yolbaşçılarına reyestrde episi bulunğan insanlarğa yılnıñ soñunace topraq damartanen temin etmek aqta emirini imzaladı. Mart 31 künü Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde reabilitirlengen ve imtiyaz grajdanlarınıñ 726 insan topraq damartalarını. damartalarnıñ saibi oldı. Şimdiki vaqıtta topraq ayırıluvı boyunca işler alıp barıla, dep qayd etti Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov. Bundan ğayrı, o, reyestrde bulunğan episi insanlar qanun boyunca topraq damartalarnen temin olunacaqlar, dep itiraf etti. Сейчас мы полностью настраиваем работу с муниципальными образованиями. У нас очень хорошо поработал Евпатория. И в ближайшее время мы где-то порядка 240 участков уже получим по Евпатории. Дальше у нас, конечно, будет Симферопольский район, у нас будет Судак. Мы ждем результатов от города Симферополя и от Ялты. Поэтому с ними работа продолжается, и все, что необходимо сделать, конечно же, будет в любом случае сделано. Люди получат земельные участки. Aprelniñ 21-nde ise Kezlevde 241 insan ve Sudaq şeerinde 344 insan çoq beklenilgen topraq damartalarını elde etecekler. У нас на этой неделе мы будем выносить вопрос на заседание Общественной палаты по переименованию, по наименованию улиц, как, значит, ну, там уже произошла разбивка, теперь будет идти наименование улиц. И 21 апреля полностью все 241 человек, которые находятся в этом списке, будут, значит, будет произведена передача им земельных участков, уже конкретно с привязкой по местности. Всего возможно выделение 344 земельных участков. В соответствии с данной дорожной картой были разработаны и утверждены уже в настоящее время проекты межевания территории сел в границах населенных пунктов Морское и Веселое, и также Богатовка. Zaur Smirnov qayd etti ki, böyle neticeler belediyeler birlikte çalışqanını köstere ve Kezlev şeeri misal olaraq başqa rayonlarına örnek olsun diye yekünlendi. Şimdiki vaqıtta Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ emirine köre, bu seneniñ dekabr bir kününe qadar topraq damartalarınıñ ayırıluvı boyunca mesele soñuna yetmek kerek. Safiye Şukurova, Umer Mustafayev, Millet içün. Sankt-Peterburg şeerinde terrorist areketlerini becergeninde qabaatlanıp, Orta Asiyanıñ altı vatandaşı apske alındı. Bu aqta Rusiyeniñ Tedqiqat komitetinde haberdar ettiler. Tedqiqatnıñ fikrine köre, qabaatlanğanlar Orta Asiya sakinleriniñ diqqatını celp ettiler ve başlarını aylandırıp Cebhat an-Nusra ve İslamskoye gosudarstvo terrorist teşkilâtlarına kirsettiler. Ondan ğayrı, Peterburg metropoliteni bergen malümatqa köre, belli olmağan şahıs bildirüvni yollağanı sebebinden bugün Peterburgdaki Sennaya ploşçad stantsiyası qapalı edi. Or Qapınıñ şeer başı 350 biñ ruble miqdarında haber alğanında tutuldı. Qırımda Or Qapı memuriyet başına qarşı cinaiy iş açıldı. Bu aqta Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Tedqiqat komitetiniñ matbuat hızmeti haberdar ete. Cumhuriyet başı Sergey Aksönov bu aqta öz fikirini seslendirdi. Есть некоторые чиновники у нас, к сожалению, которые при виде денег теряют волю. Но, знаете, как хватательные рефлексы еще не отпустили некоторых должностных лиц, поэтому за этим следует заслуженное наказание. То есть президент объявил четко и понятно, никому никаких преференций не будет. То есть как бы все однозначно будут нести заслуженное наказание. Вы видите, задержания идут по стране, и в том числе, то есть там губернаторский корпус, там правительство и так далее. То есть как бы спуска никому не будет. Предупреждаю всех остальных коллег, для кого пример коллег не является показательным, и кто-то считает, что в данном случае сможет реализовать подобные же программы и уйти от наказания. Такого не будет. Bağçasaray rayonınıñ şurası rayonnıñ memuriyet başı vazifesine Vladimir Udahinni tayinledi. Bu aqta Facebook içtimaiy ağında Bağçasaray rayon şurasınıñ reisi Refat Derdarov bildirdi. Hatırlatamız, yanvar ayında rayon şuranıñ sessiyasında mebuslar Udahinni Qırım Cumhuriyetiniñ Bağçasaray rayon memuriyetiniñ baş muavini vazifesine tayin etken ediler. Öz yolunı keçirmek böyle adnı Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov özü neşir etken kitapqa berdi. Kitapta Qırım baar vaqiaları aqta bildirile. Öz neşirinde o müim daqqalarda qabul etken qararları aqqında tarif etti. Bugün Franko adına kitaphanesinde bu tarihiy neşirniñ taqdimnamesi olıp keçti. Bu aqta Neriman Tarsinova tarif etecek. Vladimir Konstantinov ayta ki, kitapnıñ ğayesi 2014 senesi peyda oldı. Öz kitabında müellif yarımadamıznıñ qaytarıluvı ile bağlı vaqia bir insannıñ adından kösterile. Şu cümleden insannıñ fikirleri ve dünya baqışı de tasvir etile. Tamam bu vaqialar kelecekte bizim yarımadamıznıñ yañı tarihiy saifeni belgiledi. Описал то, что я видел как человек. Вот не как даже должностное лицо, вот просто как человек, как я видел мир. Тот своими глазами в это время. Öz kitabında Vladimir Konstantinov qayd etti ki, Qırım Rusiyege tek Qırım sakinleriniñ qol tutuvı ve yardımı ile qaytıp keldi. Ne zaman Kyivdeki adiseler havflı neticelerge oğratır añlayışılı olğanda o öz sevdaşları ile barışıqlıq ve tınçlıq içün küreşti. Qırım sakinleri beraberlikte Şarqiy Ukraina olıp keçken vaqialar bizim cumhuriyetimizde tekrarlanmasın dep bütün küçüni berdiler. В Государственном Совете я лично увидел, что Украина идет к катастрофе. И неожиданно для нас, для всех, страны не будет. То есть это стало понятно. Но вот машинисту поезда, ему первому видно, к сожалению, о том, если, что, что идет катастрофа. А пассажиры последнего вагона этого могут не знать. Конечно, я организовывал, пытался, вернее, организовать контакты в Москве с высшими должностными лицами, встретиться, поговорить, посоветоваться. Но диалога не получалось. Как бы элита российская тоже была достаточно сильно разобщена. Наверх я не попал, потому что понятно, ну кто я такой, чтобы попасть там к президенту. Было понятно, что Россия не готова э, так быстро принимать решения. Вот этот миф о каком-то плане Кремля э, в этом, это совершенно чистой воды э, миф. Qırım baari vaqialarını Qırım ükümetiniñ spikeri Rusiye ve dünya tarihınıñ eñ müim vaqialardan biri kibi adlay. O qayd etti ki, er bir Qırım sakini bu vaqianı öz közlerinen kördi ve bu sebepten er bir vatandaşımız içün öz Qırım baari bar. Devlet milletlerara komiteti ve Milletler boyunca federal agentligi arasında işbirlik faal ve semereli olacaq. Bu aqqında Devlet milletler komitetiniñ reisi Zaur Smirnov Federal agentliginiñ kollegiya toplaşuvında haber etti. O ise aprel 4 künü Moskva şeerinde olıp keçti. Эффективная реализация стратегии государственной национальной политики способствует развитию духовно-нравственного воспитания, укреплению единства народов и гармонизации межнациональных отношений, профилактике терроризма и экстремизма, а также профилактике правонарушений, которые могут задевать права и достоинства каждого человека по разному этническому признаку. Уверен, что сотрудничество между Государственным комитетом по делам межнациональных отношений и депортированных граждан Республики Крым и Федерального агентства по делам национальности России будет динамичным и плодотворным. Çıqış neticesinde Zaur Smirnov Milletler boyunca federal agentliginiñ reisi İgor Barinovge Qırım halqları adlı fotoalbomnı ediye etti ve qayd etti ki, kelecekte daa çoq leyhalar üzerinde çalışmağa tırışacaqmız. Keçenleri Nikolayevskiy rayon şurasında yerli sakinler yerli idare etken obyektlerge dört mebuslarnı sayladılar. Saylavlarğa yedi köyniñ sakinleri iştirak etti. Yañı saylanğan mebuslar arasında Kün tuvğan köyniñ sakini Fatime Seytveliyeva da bar edi. Tafsilâtlıca Sabriye Halilâyeva bile. Nikolayevka köy şurasında saylav neticeleri belli oldı. Yedi köyniñ sakinleri 1800 insan olaraq öz reylerini 12 mebustan dörtüne berdiler. Kün tuvğan köyünde mebus olaraq qırımtatar qadını Fatime Seytveliyeva oldı. Oña öz reylerini 890 insan berdi. O, Nikolayevka köy şurasına kirgen köylerni abadanlaştırmaq vade etti. В Раздолье, например, селе Раздолье, Yaqınlarda Razdolye köyünde 9 mayıs kününe qadar abideni abadanlaştırmağa planlaştıramız. Bundan da ğayrı Teplovka ve diger köylerde yollarnıñ tamir işleri ve soqaqlarnıñ ışıq temin etilüvi közde tutula. Saylavlardan evel yerli sakinler video leyhalar vastasınen öz köydeşlerini içtimaiy-siyasiy areketlerde iştirak etmemege çağıra ediler. Bu videoda Nariman Celâl bütün halq adından qırımtatarlarnı saylavlarda iştirak etmemege çağıra. Большинство крымско-татарских активистов по-прежнему считает, что э, участвовать в выборах в Крыму какого-либо уровня является неправильным. Мы, как общественность, считаем, что э, добиваться решения местных проблем можно без э, непосредственного участия в выборах, а э, работая постоянно с местными властями как громада, требуя выполнения тех обязательств, которые депутаты берут на себя. Buña baqmadan, yerli sakinler böyle arizalarğa diqqat ayırmadılar. Saylavlarda iştirak etkenlerniñ sayısı büyük edi. Kün tuvğan köyüniñ sakini Elvira Emirova tarif etti ki, iç bir sefer saylavlarnı qaçırmay ve emin, er bir insannıñ reyinen regionnıñ kelecegi bağlı. Я считаю... Menim fikirime köre, saylavlarda iştirak etmek kerek. Er bir insan öz reyini bermeli. Bizim köyümizde aramızdan mebus olmaq kerektir. Çünki mektep ve köyümiz inkişaf etmek kerek. Biz kelecegimiz aqqında tüşünemiz. Albert Matveyev saylav bölügine kelip, öz kandidatı. namzeti içün reyini berdi. Onıñ fikrine köre, keçken senege köre, bu yıl sakinler faal iştirak eteler. Oçen otradno. Qırımtatar halqı da saylavlarda faal iştirak etti. Menim fikirime köre, bu pek müimdir. Menim çoq tanışlarım saylavlarğa keldi. Men bellesem, bu vaqia köyniñ ayatında büyük bir basamaqtır. Kün Tuvğan köyüniñ sakinleri bildireler ki, saylav vastasınen insanlar öz noqtaiy nazarını ifade etmek olalar. Bir de bir mebusqa qol tutıp, regionnıñ kelecegini inkişaf eteyik, deyler. Qayd etmek kerek ki, bu yıl keçirilgen saylavlarda yaşlar da faal iştirak eteler. Eger olar öz reylerini bermeseler, saylanğan akimiyet tolu olmaz. Sabriye Halilâyeva, İbraim Ganiyev, Millet içün. Ukrainanıñ Yuqarı Radası Donbass ve Qırım sakinlerini kollaboratsionist sayıp, Qırım Cumhuriyeti, DNR ve LNR cumhuriyetlerinen iş alıp barğanları aqqında cinaiy iş açacağı kibi qararğa Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov Ukraina akimiyeti bu kibi areketlernen tek memleketniñ tolusınen dağılmasına sebepçi olur, dep ayttı. Aytılğanı kibi, aprelniñ 21 künü Rusiye Federatsiya prezidenti Vladimir Putinniñ repressiyağa oğrağan halqlarnıñ reabilitatsiya aqta emiri imzalanğanından üç yıl olacaq. Yarımadamızda bu künni keñ tarzda qayd etmege planlaştıralar. Bu aqta bugün Milletlerara devlet komitetiniñ tögerek masası çerçivesinde laf yürsetildi. Bunen beraber mayısnıñ altısında olıp keçecek cumhuriy Hıdırlez bayramı aqqında da malümat berildi. Merasimlerniñ qayd etilmesi aqqında tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Tögerek masa iştirakçileri cumhuriyette ötkerilecek eki bayramnıñ qayd etüvini muzakere ettiler. O, aprelniñ 21-sinde ve mayısnıñ altısında ötkerilecek. Aprelniñ 21-sinde yarımadada Qırımnıñ reabilitüv, halqlarnıñ yañıdan tiklenüv kününe bağışlanğan bir qaç tedbirler keçecek. Aynı Qırımnıñ episi regionlarında açıq dersler ötkerilecek. Yarımadanıñ paytahtında bayram kontserti teşkil olunacaq. Bundan ğayrı, aprelniñ 21 künü cumhuriyetniñ birinci şahısları Cuma caminiñ qurucılıq yerini ziyaret etecekler. Anda tamam o künü esas caminiñ qurucılığı başlanacaq. Bundan soñ olar keçken seneniñ aprel 21 künü kvartira alğan vatandaşlarımızğa musafirlikke baracaqlar. Nevbetteki obyekt ise Süren stantsiyada memorial kompleksi olacaq. Будет концерт, будет развлекательная программа для детей, будут, конечно же, выступления официальных лиц, руководства республики. Также пройдут мероприятия и на других площадках города, об этом будем говорить позже, в анонсах. Но, конечно же, всех приглашаем 21 апреля именно в парк Тренева на мероприятия, которые будут, в принципе, для людей, для того, чтобы рассказать, что сделано за год, какие достижения. И, конечно же, в первую очередь, я думаю, что людям понравится и люди оценят э, вот э, все усилия, которые сегодня делаются для того, чтобы в Крыму был мир и межнациональное согласие. Bundan ğayrı episi istegi olğanlar Qırım etnografik müzeyinde Qırımnıñ halqları adlı sergini bedava ziyaret ete bileler. Şeer merkezinde milliy ve yarmalıq pavilyonlar yerleşecek. Künniñ esas vaqiası ise bayram kontserti olacaq. По очереди будем задействовать основную сцену и каждый павильон. А павильон в связи с тем, что там 3D снаружи и внутри, да, их можно немножко подальше расставить друг между, ну, чтобы больше места заняли, и между ними поставить э, декоративщиков э, тех народов, которые представляют эти павильоны. Tögerek masa çerçivesinde da eñ büyük qırımtatarlarnıñ milliy bayramı Hıdırlezni muzakere ettiler. O mayısnıñ 6 künü Şahirizada kompleksinde keçirilecek. Будут сюрпризы. У нас уже есть опыт проведения этого мероприятия, поэтому, конечно же, мы сделаем все таким образом, чтобы практически ну, не слышать никаких нареканий, никаких замечаний. Будет организована э, доставка людей из городов и районов Крыма и на транспорте общественном. Я думаю, что подключим и железнодорожный транспорт. То есть сделаем все необходимое, чтобы все желающие жители Крыма смогли принять участие и лично присутствовать на этом празднике. Qayd etmek kerek ki, Millet telekanalı bu eki bayramda faal iştirak etecek. Kanalda adet üzre telemarafonlar keçecek. Teşkilâtçılar episi Qırım sakinlerini ve musafirlerini bu bayram merasimlerde iştirak etmege davet eteler. Gülnara Karimova, Sultaniye Mambetova, Enver Ablâziz, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetinde İslâm dinimizge bağışlanğan konferentsiya ötkerildi. Üç muqaddes ayları devamında Tatarstandan kelgen musafir, tarihiy ilimler namzeti, Rusiye İslâm aliy oquv yurtunıñ diniy intizamlar kafedrasınıñ dotsenti Said Hazrat Şagaviyev studentler içün keñ sürette esas olaraq İslâm dini özünde nasıl fikirni taşığanı aqta tarif etti. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Eki kün devamında Qırımğa kelgen Tatarstannıñ vatandaşı, islâm dinimizniñ esas mütehassısı olaraq, musulmanlarnen ve başqa dinler vekillerinen körüşüvler keçire. Böyle kibi merasimler cemiyetke islâm dinimizniñ añlavlarını ve neni asılında dinimiz farz etken aqta añlamağa yardım ete. Bundan ğayrı, Said Hazrat Şagaviyev çoqusı musulmanlarını meraqlandırğan suallerine cevap berdi. Bunen beraber, islâm muabbetlik ve eyilik dini olğanını qayd etti. Есть более скромные цели, к которым должен стремиться мусульманин. И нет такого, чтобы мусульмане, чтобы у них была такая идеология, которая как раз у исламистов есть, что только они имеют право управлять миром, и что весь мир должен подчиняться им. То есть эта идеология, она очень знакома нам. Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ din tasili bölüginiñ reberi Ruslan Abdullayev Tatarstandan kelgen musafirnen beraber Qırımnıñ çeşit yaşında olğan çeşit zenaatlı ve çeşit din vekilleriniñ sakinlerinen körüşüvler teşkil ete. Böyle kibi merasimler dinimizniñ inceliklerini añlamaq ve Quranda yazılğan qaidelerni riayet etmek içün yardım ete, dey Ruslan Abdullayev. İslam является религией мира, является религией добра, призывает к взаимопомощи и взаимопониманию. Вот. Религия, которая ниспослана Всевышним, да, которая ниспослана Созидателем, она призывает созидать. И я думаю, что вот такие, такого рода мероприятия, они будут полезны для молодежи, не только для мусульман, но и для представителей других религий, для того, чтобы лучше понять и своего соседа, и лучше с ним жить и развиваться. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ içtimaiy terbiye işlerinden prorektorı Server Celâlov bu körüşüv talebeler içün faydalı olğanı aqta ayttı. Onıñ sözlerine köre, böyle kibi merasimler islâm dinimizni kerçekten olğan şekilde körmege yardım ete. Наши ребята, наши студенты, молодежь, которая понесет за собой эти знания, оно, они будут адаптированы к условиям, ну, к особенностям нашей крымской жизни, скажем так. Ну и в том числе станут людьми, которые, в общем-то, толерантно относятся к, ко всем религиям, в том числе принимают ислам в таком виде, в котором он действительно в котором он себя действительно склонен трактовать. Talebeler ise bu merasimni meraq ile ziyaret ettiler. Subetini diñlegen soñ böyle kibi lektsiyalar doğru ruhiy terbiyesine tesir etkenini qayd ettiler. Лекция на самом деле очень понравилась, она была очень познавательной. Для тех, кто не знает ислам, кто не полностью углублен, были раскрыты мелкие детали, которые, например, мне позволили познать ислам еще больше, еще глубже. Например, я посмотрела ислам под другим углом. Если раньше у меня были какие-то другие убеждения, сейчас я посмотрела на человека, который имеет свое мнение и основывается на каких-то фактах, и это очень интересно. Теперь, то есть, ислам раскрылся для меня как новая страница. Bundan ğayrı Said Hazrat Şagaviyev yerli imamlarnen de körüşüvlerni keçirdi. Bugün ise Azov medresege de teşrif buyurdı. Feride Halikova, İbraim Ganiyev, Millet içün. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi Saudiya Arabistannıñ muqaddes Mekke ve Medina yerlerine acılıqqa barmaq içün vesiqalarnı qabul etip başladı. Bu sene musulmanlar içün eki tur programması işlep çıqarıldı. Vesiqalar Aqmescit şeeri Çehova soqağı 20 adresi boyunca qabul oluna. Tafsilâtlı malümat içün telefon qoşma 7 978 09 08 202. Yalta şeeriniñ yaş istidatlı oyuncısı Medine Bekirova «Танцевальная Московия 2017» adlı er yıl olıp keçken halqara yarışta iştirak etti. Bugün bizim televizion taqımımız onıñ oyun ile oğraşqan yerini ziyaret etti. Qız yaş olğanına baqmadan Medine çeşit mukâfat ve kuboklarnıñ saibidir. Qırımtatar yıldızçıqnıñ icadiy faaliyeti aqqında mühbirimiz Lilâ Vecat tarif ete. Yalta sakini Medine Bekirova sport oyunı ile mütehassıs seviyede oğraşa, çünki o çeşit halqara yarışlarda iştirak ete. Medine avropalı ve latinoamerikalı oyunlarnı bile. Onıñ idmancısı ayta ki, qıznıñ istidatını çoqtan kördi. У нас на базе нашего спортивного клуба тренируется порядка 20 человек. То есть мы пытаемся сейчас организовать еще младшую группу. Касательно старшей группы, там, где у нас занимается наша ученица Бекирова Медине, можно сказать одно, что она очень покладистая, занимается очень хорошо, очень тщательно, то есть пытается самостоятельно где-то отработать какие-то вещи. Наверняка это все и дает этот толчок для того, чтобы она потом достигала высоких результатов на соревнованиях. ayta ki, oyunlar ile beş yıl devamında oğraşa. Qız ciddiy grafik boyunca öz ömürini keçire, ğayretini ise sevimli oyunlar bere. У меня школа с восьми утра, потом сразу после школы я еду домой, ну, когда как получается, вот. А потом сразу на танцы, ну, то есть я успеваю делать какие-то уроки, потом на танцы. Cedvelge baqmadan Medine yahşı oquy ve mektebiniñ ayatında büyük, ğayet faal rolni oynay. Я Медине знаю уже три года. Она красивая, добрая, отзывчивая и первая помощница. Вот где какое мероприятие, Медине тут как тут. С каждым годом я узнаю об этом ребенке все больше и больше, о многогранности ее талантов. Причем э, талантлива она не только в учебе, но это ребенок, который э, серьезно занимается танцами. Это ребенок, который занимается общественно э, полезной деятельностью в школе. Öz istidatını qızçıqqa idmancı ve ana-babaları inkişaf etmege yardım ete. Babası ayta ki, eger qabiliyet alâmetleri bar balalarğa em maddiy, em de maneviy yardım bermege kerek. С детства мы еще с супругой обратили внимание, что у ребенка есть способности. Э, занимались мы не только бальными танцами, но и художественной гимнастикой, и другими атлетическими э, дисциплинами. Ну, как бы больше предпочтения отдали к бальным танцам. Мы, как единственные представители крымско-татарского народа, э, ездим по России на международные турниры. Но самое главное, что у ребенка получается это. Это для нас, конечно, самое главное, что начали достигать результаты, хорошие результаты. Böyle adımlar tek parlaq kelecekniñ daa bir tasdıqlanuvıdır. Endi Rusiyede büyük oyun yarışı keçti, anda Medine muvafaqiyet ile iştirak etti. Şimdi ise qız kelecek yarışlarğa azırlana. Medine sportnıñ namzet ustası unvanı almağa arzu ete. Lilâ Vecat, Ramazan Alivapov, Millet içün. Şimdi ise ilânen tanış oluñız. Aprelniñ yedisinde Devlet milletlerara komitetiniñ adliyecileri Aqmeçit qasabasında adliyeviy konsultatsiya keçirecekler. Episi istekliler Aqmeçit qasabası 60 let Oktâbrâ soqağında yerleşken Korsovetskogo adına rayon kitaphanesine kelip muracaat ete bileler. Malümat içün telefon, qoşma 7 978 704 08 24. Şimdilik bolğan malümatlarımız edi. Bizim televizion taqımlarımız yañı malümatlar üzerinde endi çalışmaqtalar. Nevbetteki rus tilindeki çıqacaq haberlerni qaçırmañız, onı meslekdeşim Asan Abibullayev alıp baracaq. Men ise sizge evleriñizge daima tek eyi haberler kelgenini tileyim. Sağlıqnen qalıñız.